اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا. Terkait dengan kegiatan Pondok Ramadan yang pada hari ini menginjak hari yang terakhir. Dipersilakan, Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'il mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, tokoh masyarakat, pangaseppo, bân sadhâjâna pengurus takmir Masjid Besar Raudhatul Jannah, bân jhughân remaja masjid, langkong-langkong èngghi ka'dinto sè molja Al Habib Qusay bin Abdullah Alwi Assegaf sè ampon hadir memenuhi undangan kami di kegiatan Pondok Ramadan hari terakhir ini. Yang saya hormati para jemaah kegiatan pengajian yang dikemas dalam Pondok Ramadan, dan juga yang saya hormati pemirsa Suara Radio Banyuanyar Indah, bân sadhâjâna para kiyaè dan juga guru ngajhi khususèpon sè ampon bergabung kepada Radio SBI, Suara Banyuanyar Indah, dan juga pemirsa di mana pun Anda berada. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan taufik dan hidayah serta inayahnya, sehingga bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ aghi-pangghi è Masjid Besar ka'dinto dalam rangka èngghi ka'dinto nyarè èlmo. Moga-moga dalam kegiatan selama kita laksanakan sebanyak 19 hari ini, kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diterima, dan mudah-mudahan puasa kita juga diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan juga mudah-mudahan kita bisa berjumpa kembali di Ramadan yang akan datang. Dan kegiatan ini mudah-mudahan yang akan datang lebih meningkat sehingga lebih sempurna. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam Allah senantiasa tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliaulah yang mendorong kita untuk senantiasa ruhul jihad, harus mempunyai semangat juang yang sangat tinggi untuk menegakkan nilai-nilai agama Islam, termasuk di antaranya kajian-kajian yang dikemas dalam kegiatan Pondok Ramadan ini. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah, saya atas nama Ketua Takmir sekaligus mewakili Ketua Panitia kegiatan Pondok Ramadan mengucapkan banyak terima kasih khususnya kepada para pemateri yang alhamdulillah selama 19 hari ini semuanya yang kita undang 19 pemateri atau habaib atau kiai, alhamdulillah semuanya hadir. Kemudian juga saya ucapkan terima kasih kepada khususnya pengurus Masjid Besar Raudhatul Jannah dan juga panitia peringatan Pondok Ramadan yang senantiasa jenengan semua untuk merencanakan dan melaksanakan serta mengevaluasi tanpa henti. Kami atas nama Ketua Takmir menyampaikan banyak terima kasih yang tanpa batas, karena berkat kekompakan jenengan semua, pengurus semua, sehingga kegiatan ini berjalan dengan baik. Dan juga kami sampaikan kepada seluruh jamaah yang senantiasa tiap hari hadir di Masjid Raudhatul Jannah, saya juga menyampaikan banyak terima kasih. Dan juga kepada seluruh masyarakat, khususnya yang setiap saat usai kegiatan Pondok Ramadan mengundang kami, seluruh pengurus dan juga para pemateri untuk berbuka bersama. Semoga amal baiknya dan sedekahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diterima dan dilipatgandakan, dan surga sebagai balasannya. Amin ya rabbal alamin. Dan juga kami sampaikan terima kasih khususnya juga kepada musholla-musholla yang pada saat ini sedang ikut serta, walaupun tidak hadir di Masjid Raudhatul Jannah, tetapi menyiarkan juga secara langsung melalui speaker-speaker, dan juga pemirsa SBI Suara Banyuanyar Indah di mana pun berada, kami atas nama Ketua Takmir mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan juga kepada Kapolsek Banyuanyar yang senantiasa biasanya ikut serta ngaji bareng dan mendampingi serta mengamankan terhadap situasi dan kondisi jalannya kegiatan Pondok Ramadan, saya juga mengucapkan banyak terima kasih. Dan kepada seluruhnya, tanpa terkecuali, saya pun juga yang telah mendukung adanya kegiatan ini, saya juga mengucapkan banyak terima kasih. Dan yang paling terakhir adalah kepada seluruhnya, kami atas nama Ketua Takmir dan juga mewakili Ketua Panitia yang berhalangan hadir pada saat ini, mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya atas segala kekurangan yang ada pada kegiatan ini. Dan juga saya berharap adanya saran dan kritik kepada jamaah untuk bagaimana menumbuhkembangkan kegiatan-kegiatan yang akan mendatang. Monggo, silahkan kalian ada masukan-masukan, monggo langsung menghubungi pengurus yang ada di Masjid Besar Raudhatul Jannah. Dan juga yang paling terakhir, kami segenap pengurus Masjid Besar Raudhatul Jannah mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa dan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Kami segenap pengurus mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Mungkin ini saja yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi, semoga tahun depan kita berjumpa kembali, kita dikasih umur yang panjang, barokah, dan kita akan bisa melaksanakan kegiatan-kegiatan kajian-kajian keagamaan seperti yang dikemas dalam bentuk Pondok Ramadan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Pak Haji Musolli Jannah, selaku Ketua Takmir Masjid Besar Raudhatul Jannah, yang telah menyampaikan beberapa hal, terutama terkait dengan ucapan terima kasih kepada semua genap seluruh rekan-rekan yang telah berpartisipasi dalam mensukseskan kegiatan Pondok Ramadan ini, terutama kepada para donatur-donatur yang telah memberikan sumbangan, baik pun dalam finansial ataupun materi ataupun non-materi, sehingga kegiatan ini berjalan dengan sukses dan lancar, dan mudah-mudahan segala amal-amal panjenengan diterima dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dilipatgandakan rezekinya. Untuk acara selanjutnya, kami mohon Al Habib Kusai bin Abdullah Alwi Assegaf untuk menyampaikan, untuk mengenal lebih dekat dan muhabbah kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipersilakan, Al Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, sadhâjâna para jamaah, sadhâjâna para guru, asatidz, kong-langkong keluarga besar Masjid Besar Raudhatul Jannah, Ketua Takmir bân sadhâjâna, Ketua Takmir Haji Musi Khalili, Musalli Khalili, Musallil Jannah, bân sadhâjâna anggota takmir, sadhâjâna remaja takmir, bân sadhâjâna jamaah masjid sè hadir, sè istiqomah ngèrèng, sè istiqomah noro', sè istiqomah mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna Allah, istiqomah mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna Kanjeng Nabi, istiqomah mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna ulama, malar mandhâr, malar moghâ è arè samangkèn ka'ènto asareng kalabân ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat sè samè molja. Alhamdulillah, mèrengngaghi sambutan dâri ketua, jhughân mèrengngaghi dâri MC, ka'ènto pon 19 kalè panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ ngèssè'è bulân sè molja ka'ènto kalabân èlmo. 19 kalè abâ' ngèssè'è bulân Ramadan kalabân kagiyatan-kagiyatan sè èmolja'aghi Allah. Sabâb tètan sobung kagiyatan, sobung acara sè lebbi molja angèng kagiyatan ka'ènto èyèssè'è kalabân èlmo. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ segghut mèreng mon molod, maos maulid, maos sholawat nèka ibâdâ sè ta' ètola' sadhâjâ kalakowanna. Abâ' nèka maos molod, onèng ta' onèng, parcajâ ta' parcajâ, pagghun èkatarèma. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ maos sholawat, ngartè ta' ngartè, pagghun ètarèma. Panjhennengngan maos sholawat, khusu' ta' khusu', pagghun ollè ghânjhârân. Tapè tètan umpama è bârâ' bâdâ molodhân, è tèmor pangajiyân èlmo. Ulama nèka adhâbu, umpama è bârâ' bâdâ molodhân acarèta sholawat, acarèta Kanjeng Nabi. È tèmor bâdâ kèyaè, ustad, habib nerrangngaghi èlmo. Lah, umpama Kanjeng Nabi nèka rabu, umpama Kanjeng Nabi nèka rabu, Pak. Ra-kèra Kanjeng Nabi mèlè kamma? Mèlè molodhân apa èlmo? Nèka èkadhâbu sareng ulama, Kanjeng Nabi ta' kèra mèlè molodhân, ta' kèra mèlè sholawat, tapè mèlè nyarè èlmo. Anapa? Karna orèng nèka bisa maos sholawat mon andi' èlmo. Mangkana tètan 19 kalè abâ' nèka ampon ngaollè èlmo, nyo'on ka Pangèran, malar mandhâr èlmo sè ampon èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat barokah, sè bisa èangghuy dâlem kehidupan sehari-hari. Amin, Allahumma. Mangkèn ampon tangghâl 22 èngghi, bulân Ramadan, ampon apasa 22 arè, mala mandhâr ètarèma sè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân karèna nèka, karè bellung arè abâ' nèka ngaollè Ramadan, karè bellung arè abâ' nèka tarabi, karè bellung arè tadarus, karè bellung arè abâ' apasa, mala mandhâr sajân èpacakang sè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tan-tarètan sè samè molja, panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ kènto cakang ibâdâ, cakang ngajhi, cakang adarus, apasa. Nèka kan apa sabâbbhâ? Karna abâ' nèka onèng kadhi napa hebatta Ramadan. Èngghi sampè' èkadhâbu tarètan Nabi Musa alaihi shalatu wassalam. Nabi Musa kènto nyo'on ka Pangèran karna onèng hebatta Ramadan, karna onèng istimewanya bulân pasa. Nabi Musa nèka sampè' nangès dârâ. Sampè' nangès dârâ. Padahal panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ onèng Nabi Musa nèka pangkatta bânnya'. Nabi Musa nèka andi' pangkat nabi, andi' pangkat rasul, andi' pangkat sè palèng hebat nèka nyamana pangkat Kalimullah, bu-dhâbuwân langsung sareng Allah. Mon nabi sè laèn, rasul sè laèn, kènto mon èdhâbuwin sareng Allah, nèka ngangghuy malaèkat Jibril. Tapè Nabi Musa teppa'an è Bukit Sinai, Gunung Tursina, Bukit Sinai, kènto Nabi Musa ta' lèbât malaèkat Jibril. Langsung bu-dhâbuwân, mangkana Nabi Musa andi' pangkat Kalimullah. Lah, tapè mèreng hebatta Ramadan, Nabi Musa nèka nyo'on ka Allah kalabân nangès dârâ, Ka', bânnè aèng mata sè kalowar, dârâ sè kalowar, karna èstona ka Pangèran, apa sè èpènta? Paburung dhâddhi nabi, ta' endâ' dhâddhi rasul, soro cabut Kalimullah. Anapa ma' tello'an nèka èpabâli ka Allah, terro dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad? Anapa? Karna ollè bulân Ramadan. Lah, abâ' mèreng carèta nèka semangat kaangghuy ibâdâ. Lah, abâ' nèka tarètan bisa noro', bisa semangat, bisa lebur, mon kennal ka sapa sè ètoro'. Lah kan ghi, Ka'? Conto nèka, conto, conto. Sodakoh nèka tarètan bhâghus. Sodakoh nèka bhâghus. Aparèng konsumsi ka rèng ngajhi nèka bhâghus. Kèng mon bulân Ramadan nèka sè aberri' bânnya', Ka'. È masjid-masjid, è masjid-masjid, sè adarus katello, kolek samangko', samangka du talam, dhâng-ghuring du pèrèng. Kadhâng darusan totop, jhâjhân ghi' ghenna'. Coba panjhennengngan tanya'aghi, arapa bâ'ân ma' rèm-kèrèm ka jhâjhân ka masjid? Ramadan terro ollè ghânjhârân. Lah, parèng ngajhi pèra' Ramadan malolo. TPQ bânnya', Pak, bhender, Ka', adâ' sè ter-ater sakalè, Ka'. Lah, abâ' nèka semangat ter-ater karna onèng règhâna Ramadan. Lah, saka'dinto abâ' nèka bisa onèng, bisa cinta Kanjeng Nabi, mon onèng ka règhâna Kanjeng Nabi. Abâ' nèka bisa noro' lampana Kanjeng Nabi, abâ' nèka bisa cinta lebur ka Kanjeng Nabi, mon onèng ka règhâna Kanjeng Nabi. Lah, mon orèng nèka ta' onèng ka règhâna Kanjeng Nabi, tarètan, iyâ ta' kèra bisa noro' Kanjeng Nabi. Sèra, sèra apa, iyâ. Akadhi nga' nèka, kon. Bâdâ orèng ta' andi' dhunnya. Pèda montor ta' andi', ghun pèra' pèda pancat. Bengko, iyâ bâdâ kènè'. Pas ngajhâk embiyan, "Ka', noro' engko', Ka', dâmma, entar kotta." "Bâdâ apa?" "Abâlânjhâ." Kor bâ'ân noro', kor bâ'ân noro', mènta apa'a bhâi, mellè kalambhi apa'a bhâi, engko' sè majâr. Ra-kèra sampèyan toros noro' napa bhunten? Ta' noro', Ka', ma' mèkkèrè mellèyaghi abâ', ro mellèyaghi dhibi' la ta' kellar. Lah kan ghi' mon sè ngajhâk rèng mèskèn, sepèda montor ta' andi', bengko tabing. Pas ngajhâk embiyan, "Noro', Ka', mon ghellem noro', bâ'ân mellè apa'a bhâi engko' sè majâr." Bâ'ân noro'a? Ta' noro'. Nyaot, ma' mellèyaghi engko'. Rong bâ'ân dhibi' ta' ghu-angghuy la ta' ghenna, yâ. Mau sè ngajhâk ajhi, Ka'. Sè ngajhâk mobil tello'an, trek lèma', bengko tingkat, ha? Sarong larang. Dâmma, Ji? Ke kota. Noro' ta? Ya, mon ollè. Oh, mon bân noro', Lè'. Mellè BHS, mellè atlas, mellè kalambhi, engko' sè majâr. Ya, lonca', Ka'. Anapa sè ngajhâk soghi? La abâ' bisa noro' mon onèng ka règhâna sè ngajhâk. La manossa nèka kan bisa arghâi, tètan, orèng nèka bisa arghâi mon onèng ka règhâna. Akadhi na'-kana' kènè' omor 3 taon, omor 3 taon, parèngè emmas saperghem bi' roti saperghem. Ra-kèra mèlè napa? Mèlè roti, Ka'. Emmas èghâghâ adâ' rassana, ghâli èbuwâng. Roti èghâghâ lembu' èkakan manis, èompa'. Anapa ta' mèlè emmas? Ompama mèlè emmas kan bisa kabelli roti gitu ya. Tapè anapa ma' mèlè roti ta' mèlè emmas? Ta' onèng ka règhâna emmas. Ya, mon panjhennengngan sè po-seppo rèya, ya jhâ' bherri' pèlèyan, Ka'. Mon parlo mènta, kan, arowa. Lah, saka'dinto abâ' nèka, orèng nèka ma' bisa noro' ka Kanjeng Nabi, bisa cinta ka Kanjeng Nabi, bisa lebur Kanjeng Nabi. Apa sabâbbhâ? Onèng ka règhâna Kanjeng Nabi. Panjhennengngan mèreng kadhi ponapa sahabat perang Badar, 313 amoso 1000. Hah? Perang Uhud, 700 amoso 3000. Anapa sahabat nèka ma' bângal, Ka'? Sèttong moso empa'. Anapa sahabat ma' bângal? Karna onèng sè ngajhâk Kanjeng Nabi. Onèng ka règhâna Kanjeng Nabi. Panjhennengngan mèreng kadhi ponapa para habaib, para kiyaè ka'dinto, manabi maos sholawat ta' bu-ambu, sholat sunnah ros-terrosan, tasbih èpotèr, "Shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad." Amit, amit, amit. Bibir nèka ta' lesso, lèsan nèka ta' paya kaangghuy asholawat. Bâ'-abâ'ân kan bhunten, mon ta' èpaksa, ta' asholawat. Malah kadhâng mon bâdâ kiyaè maos sholawat ta' ajâwâb sakalè, kan? Bahkan segghut pangajiân-pangajiân kiyaè muqaddimah, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad," adâ' sè nyaot, èco-koco bi' kiyaèna. Padâ sè jâwâb, kana' buru ajâwâb. Ya kan sanèka, mon èco-koco orèng sè cerrè' rèya, orèng sè mon mèreng dhâbuna Kanjeng Nabi, tapè abâ'na ta' ajâwâb, buru ajâwâb. La abâ' nèka sè nyebbhuta Kanjeng Nabi ambu peccot kaadâ'. La ghuru-ghuru kaulâ bi' sampèyan, tarètan. Ghuru-ghuru kaulâ bi' sampèyan ta' ambu peccot, malah maksa maos sholawat. Al-Imam Abdurrahman Ad-Dibai ngarang Diba. Al-Imam Abu Ja'far Al-Barzanji ngarang Barzanji. Al-Imam Muhammad bin Abdullah Al-Busiri ngarang Burda. Al-Imam Muhammad bin Ali Habsyi ngarang Simtud Duror. Loh, ulama-ulama nèka sampè' ngarang kètab maulid sè èssèna carètana Kanjeng Nabi. Anapa ma' jâ-ngajâ? Karna onèng ka règhâna Kanjeng Nabi. Lah, panjhennengngan sareng bâjâna kaulâ, tarètan, mon terro cintaa ka Kanjeng Nabi, ghi ngèrèng. Ngèrèng, Ka'. Sarè Kanjeng Nabi nèka règhâna enga' napa? Mon abâ' nèka onèng ka règhâna Kanjeng Nabi, ta' ambu soro, Ka', noro' dhibi'. Lah, kan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarètan, kan saka'dinto. Manabi panjhennengngan kasokan kaangghuy maos sejarah, Kanjeng Nabi ka'dinto kan molaè kènè' èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bânnè ghi' kènè', molaè Kanjeng Nabi ka'dinto sabellum laèr pon èjâgâ. Apa tojjhuwânna? Kaangghuy mamolja, kaangghuy matèngghi règhâna Kanjeng Nabi. Èkadhâbu, tarètan, panjhennengngan sareng bâjâna kaulâ segghut mèreng, di zaman jahiliyah ka'dinto sobung akad nikah. Sobung, Ka', lamaran nèka sobung. Di zaman jahiliyah, sebelum Kanjeng Nabi lahir, lamaran, maèn bhisan nèka sobung, Ka'. Senneng padâ senneng, lebur padâ senneng, padâ lebur, sabengko amaèn, andi' ana', sanèka terros. Tapè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai dâri ummina Abdullah, Sayyidah Aminah sareng ummina sampè' terros ka Nabi Ibrahim, sampè' terros ka Nabi Adam, ka'dinto sobung sè apolong kecuali ngangghuy lèbât pernikahan. Di zaman jahiliyah kabin ta' paju, Ka'. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kèto dila orèng Arab dhimèn nèka ta' bisa nyalè Kanjeng Nabi. Kenapa? Anapa? Karena orèng sè laèn apolong ta' lèbât kabin, Kanjeng Nabi apolong lèbât akabin. Kènè' ta' co-ngocowan. Kènè' amaèn sareng kancana ta' co-ngocowan. Bhâghus akhlakka, mangkana Kanjeng Nabi èsebbhut Al-Amin. Kanjeng Nabi nèka èsebbhut Al-Amin, sè palèng èparcajâ. Lah, bânnya' sifat-sifat bhâghus sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala ka Kanjeng Nabi. Lah, bhâghussa Kanjeng Nabi, akhlakka Kanjeng Nabi, mapanna Kanjeng Nabi, leburra Kanjeng Nabi, nèka èpaonèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka sèra? Ka orèng-orèng jahiliyah. Lah, omor 40 taon Kanjeng Nabi nèka tètan, omor 40 taon Kanjeng Nabi ka'ènto èotos dhâddhi nabbhi, anapa ma' ghâmpang sè parcajâ? Anapa ma' bânnya' sè parcajâ? Karna pon onèng Muhammad rèya ta' co-ngocowan. Orèng sè anyama Muhammad nèka andi' akhlak. Orèng sè anyama Muhammad rèya bhâghus. Orèng sè anyama Muhammad rèya ta' toman co-ngoco orèng sanaosa aghâjâ'. Lah, karna onèng karegghâna Kanjeng Nabi, onèng karegghâna orèng sè anyama Muhammad, onèng kabâtekka orèng sè anyama Muhammad, mangkana teppa'na Kanjeng Nabi nèka èangka' dhâddhi nabbhi, langsung bânnya' sè parcajâ. Lah, sè ta' parcajâ, akadhi Abu Jahal, Abu Lahab, bân sadhâjâna, bânnè ta' parcajâ, Ka'. Abu Jahal, Abu Lahab nèka bânnè ta' parcajâ ka Kanjeng Nabi. Parcajâ ka Kanjeng Nabi, kèng kala ka gengsi. Onèng gengsi, biyân. Kala ka todus. Bângkè, Ka'. Mangkana sampè' bâdâ sèttong dhâbu sanèka. Ha? Fir'aun, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fir'aun ummati asyaddu min Fir'aun Musa." Sallallahu ala Muhammad. Kanjeng Nabi pernah sèttong teppa'na lastarèna Perang Badar, salastarèna Perang Badar, Kanjeng Nabi nèka adhâbu sanèka, "Fir'aun ummati asyaddu min Fir'aun Musa." Artèna, Fir'aunna Nabi Musa, mosona Nabi Musa sè anyama Fir'aun, ghânèka adâ' pa-apana ètèmbhâng mosona Kanjeng Nabi, sèra orèng-orèng sè amoso bi' Kanjeng Nabi. Kèng sè èsebbhut kènto sè èkamaksod Abu Jahal. Anapa Abu Jahal èsebbhut lebbi jahat ètèmbhâng Fir'aun? Sabâb tètan, sabâb tètan, teppa'an Fir'aun nèka nyellem, tenggelam, teppa'an Fir'aun nèka tasellem di Laut Merah, Fir'aun nèka ngako Pangèran. Asaksè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Musa, bâ'na bhendher, Musa, bâ'na bhendher. Engko' Pangèran Allah." Kèng pon tadâ' ta' ètarèma, Ka'. Tellat pon. Kalèndhi, tellat. Tapè Abu Jahal teppa'an para' matèya tètan, Abdullah bin Mas'ud sè megghâ' lè'èrra Abu Jahal, Abu Jahal abâlâs nèka, "Eh, Abdullah bin Mas'ud, mon bâ'na ngetthok tang lè'èr, jhâ' dinna', yâ, jhâ' dinna'. Kèng dinna'. Lè'èr bâgiyân bâbâ. Malè engko' rèya mon tang cèthak bâdâ è adâ'na Muhammad, engko' bisa adhânga dâ' iyâ." Nèka para' matèya, Ka'. Para' matèya ghi' kèbèr, ghi' sombong. Lah, apa abâ'na ta' parcajâ Kanjeng Nabi? Apa ta' onèng ka kajujuran Kanjeng Nabi? Onèng Kanjeng Nabi jujur, onèng Kanjeng Nabi bhendher, kèng kala ka gengsi. Ya kan bânnya', Ka', kan bânnya' è masyarakat, kan? Kan bânnya' è masyarakat atokar 3 taon, ta' res-bârâs, majhâdhi' bi' ponakan. Padahal, ya, orèng nèka, Ka', orèng nèka bisa, orèng nèka emosi, nèka biyasa. Orèng nèka ngamok, nèka wajar. Kèng bâtessa orèng ngamok nèka 3 arè. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon bâdâ orèng sokar lebbi dâri 3 arè, ta' èakonè ommatta Kanjeng Nabi." Anapa ma' Kanjeng Nabi aparèng 3 arè? Ternyata ilmu psikologi, ca'èpon kuliah nèka, ilmu watak manusia, orèng nèka bâtessa ngamok nèka 3 arè. Orèng mon la ollè 3 arè, emosi nèka mareda, Ka'. Sè ongghâ napa? Gengsi, engko' sè bâdâ. Tellasan salaman, lahir batin, Ka'. Iyâ, dhâ-padhâ. Lahir batin, anu, Lè', iyâ, Cong. Èghutè' bi' sè binè', "Akor, Ka'?" "Enjâ', ma' salaman." "Pèra' tanang, dinna' pagghun panas, ghân." Bânnè dinna' sè panas, Ka', yâ. Dinna' sè panas. Èentarè bi' ustad, bi' kiyaè, "Cong, bâ'na bârâmpa taon ta' nyapa majâriyân?" "3 taon, Kiyaè." "Rong bulân neng-enneng èsalaè." Yâ, adâ' salana rèng mènta sapora, Cong. Adâ' salana rèng mènta sapora. Èngghi, Kiyaè, èngghi, sobung salana. Tèka ghânèka majâdhi', ghânèka majâdhi'. Kèng kaulâ sè bhendher. Kamma bâdâ kètab orèng bhendher mènta sapora? Bhendher, kassa' majâdhi' ka kaulâ. Kèng kaulâ sè èsalaè. Ma' bâdâ rèng salaèn, orèng sè tadhâlimin mènta sapora. Sobung carètana. Entar ka majâdhi'. Bârâmpa taon bâ'na ta' nyapa bi' ponakanna? 3 taon, la. Iyâ, adâ' sala rèng mènta sapora. Wah, èngghi, Kiyaè. Adâ' sala rèng mènta sapora. Bhendher kaulâ sè sala. Kèng ghânèka ponakan. Ma' bâdâ sè towa'an mènta sapora ka sè ngodâ. Lah, apa sabâbbhâ? Onèng, Ka', sapa sè bhendher, apa sè sala, onèng. Kèng kala ka engko' ka gengsi. Lah, saka'dinto, orèng-orèng sè amoso ka Kanjeng Nabi, nèka bânnè ta' onèng ka Kanjeng Nabi. Orèng-orèng sè amoso Kanjeng Nabi, bânnè ta' onèng ka Kanjeng Nabi, onèng ka Kanjeng Nabi, tapè karna gengsina, Ka', tako' kala pamor, kala dhunnya, kala jabatan, bân kala sakabbhiyânna, akhèrra tandhâ' ka Kanjeng Nabi. Lah, perang Uhud apa sabâbbhâ? Kan tako' ekonomi, Ka', tako' pasarra abâ'na rosak. Lah, saka'dinto ghuru-ghuru kaulâ bi' sampèyan, jhâ' ngajhâ, Tètan. Jhâ' ngajhâ, malah èkadhâbu, Tètan, "Man aradal wusul fa alaihi bi mutaba'ati Sayyidina Rasul." Èkadhâbu, Tètan, orèng nèka ta' kèra bisa dâpa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala mon ta' lèbât embungnga Kanjeng Nabi. Lah, abâ' mon onèng ka ragghâna Kanjeng Nabi, ta' lè-molè, Ka'. Abâ' mon onèng kadhi napa manfaatta Kanjeng Nabi kalabân bâjâna abâ', luar biasa. Sèttong, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem Al-Qur'an sè segghut èmaos sareng panjhennengngan, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Èkadhâbu, Tètan, ayat ka'dinto segghut èmaos sareng panjhennengngan, tapè bâdâ manfaat yang tersembunyi. Allah adhâbu, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna." Saongghuna Allah bân malaèkatta yusholluna. Mon ca'èpon ca-kanca santrè, biyasana pa-apa sè ampon lastarè, kalakowan sè ampon lastarè nèka biyasana ngangghuy fi'il madhi. Fi'il madhi, kalimat sudah lampau. Tapè Allah ngangghuy lafat yusholluna, ngangghuy fi'il mudhari'. Ngangghuy fi'il mudhari'. Apa tojjhuwânna? Ka'dinto èkadhâbu, Tètan, yufidu taghayyur. Tojjhuwânna malè rahmat sè toron kaangghuy orèng-orèng sè asholawat ka Kanjeng Nabi, ka'dinto ollèna ta' padâ. Sanèka, panjhennengngan manabi bhuto pa-apa, panjhennengngan manabi ngaghungè hajhât napa'a bhâi, panjhennengngan manabi andi' kabhutowan sè terro ètekka'aghi sareng Allah, sobung embung laèn angèng sholawat. Allah nèka onèng napa kabhutowanna abâ'. Lamon abâ' nèka terro kabhutowanna abâ' nèka ècokobhi sareng Allah, apa embungnga? Sholawat. Lah, ma' bisa sholawat? Dhâbuna Allah. Allah ngangghuy lafat yusholluna 'ala dawam wal istimrar yufidu taghayyur. Allah nèka ngangghuy lafat yusholluna, malè napa? Malè ollèna bâlessanna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka panjhennengngan sè maos sholawat, nèka sholawat sè partama bi' sholawat sè nomer duwâ' nèka ta' padâ ollèna. Panjhennengngan maos sholawat mangkèn, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Lagghuna maos, "Sallallahu ala Muhammad." Lah, ollèna mangkèn bi' ollèna lagghuna nèka ta' padâ, Ka'. Anapa ma' ta' padâ? Karna kabhutowanna abâ' mangkèn bi' kabhutowanna abâ' lagghu' ya ta' padâ. Malah kadhâng, Tètan, kabhutowanna abâ' sè èoca'aghi kalabân kabhutowanna abâ' sè saongghuna nèka kadhâng ta' padâ. Panjhennengngan mangkat ka pasar, Pasar Nyuanyar. Rebbhu. Rebbhu. Oke. Panjhennengngan mangkat ka pasa'an Rebbhu sambi adu'a, "Ya Allah, mala mandhâr, ya Allah, bisa makanana sapè 10 kaangghuy mellè kalambhi na'-kana'." Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala salawat. Maos salawat sambi jhâlân. Terrona malè ollè pèssè. Tapè ternyata panjhennengngan ta' bhuto pèssè. Apa sè kabhuto? Kabhutowan laèn. Sabâb dâlem catatan takdir, catatan takdir, Pak Agus mangkat ka pasar, makalaran sapè, dâpa' jembatan, labu, èlembes, apa? Dilendas, èlempet trek, sokona potong duwâ'ân, operasi 50 juta. Tapè karna shalawat abâ' sè èbâca, akhèrra takdir nèka èobâ bi' Allah dhâddhi salamet, soko bârâs. Lah, kodhuna abâ' ollè pèssè, molè dâri pasar ta' ollè sakalè. Pas palèman bân ngoca', "Tèka shalawat ta' mandhi kèya, kana'. Ya, bhunten ko' ka pasar ta' ollè pa-apa rèya." Ya sala, Ka'. Bânnè shalawatta sè sala, kabhutowanna panjhennengngan sè lopot. Bhender sè èoca'aghi terro pèssè, tapè takdirra bânnè pèssè, Ka'. Salamet kodhuna potong tello'an, operasi 50 juta, èkosot gara-gara shalawat. Lah, ka'dinto sè kamaksod yusholluna. Ka'dinto sè kamaksod dâlem ayat yusholluna 'alan nabi. Mon panjhennengngan asholawat ka Kanjeng Nabi, kabhutowanna abâ' nèka ècokobhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, para hadirin para rabu sè sami molja, lagi? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto tètan dhâddhiyân apa? Dhâddhi embungnga ghulâ bi' sampèyan è dhunnya sampè' è akhèrat. Mangkana anapa abâ' nèka kodhu cinta Kanjeng Nabi? Karna sobung èngghi apa, tè? Napa sè ambuwâghi abâ' kaangghuy ka Allah nèka napa mon ta' lèbât Kanjeng Nabi, tè? Cangkolang, èngghi cangkolang, saporana, saporana. Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ta' toman careppak, "Wa ma rabbuka bidzallamin abid." Allah nèka ta' toman careppak, ta' toman zalim. Ayat Al-Qur'an sè adhâbu, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orèng sè palèng molja, orèng sè palèng takwa. Sala? Ta' sala. Kèng partanya'an ghulâ ka panjhennengngan sadhâjâ, takwa ka'emma sè ambuwâghi ka Pangèran? Bâkal ghi, Allah adhâbu, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sholat nèka tètan majhâuh dâri kalakowan jhubâ'. Ayat sè laèn, "Wa'mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa." Orèng nèka sholat, rejhekkèna ètangghung bi' Allah. Allah sala? Ta' sala. Kèng bânnya' rèng sholat, amit. Kalakowan jhubâ' jhâlân terros. Ghulâ pernah tètan bâdâ orèng atanya sanèka, rèng binè' atanya ka ghulâ, "Habib, kadhi napa, Bib, ghi? Ghulâ nèka sholat, Bib. Compo' dân ghulâ semma' ka mosolla. Lèma bâkto ta' toman ta' berjamaah. Kèng amit, Bib. Bibir dân ghulâ mon ta' arasan orèng ghâtel ngoromo bibilis." Lah, apa sholatta sala? Ya, sholatta ta' sala, Ka', sè ngalakonè sholat sè sala. Lah kan saka'dinto, ayat sè laèn, kaangghuy jang-bujang nèka, jomblo-jomblo nèka, sè ta' bângal akabin, apa dhâbuna Allah? "Wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihim min fadlih." Dhâbuna Allah, orèng nèka kor ghellem akabin sè masoghi Allah. Bânnya' sè ajâwâb, "Engko' akabin sajân posang rèya." Ya bânnè ayat sè sala, sè ngalakonè kabin sè sala. Lah, orèng nèka mon takwa, Ka'. Orèng nèka mon takwa ka Allah, ongghuwân takwana, molja. Lah, partanya'anna, abâ' nèka takwa apa enjâ'? Apa takwa nèka? Al-imtisal awamir wajtinabun nawahi. Ajhâlânnaghi sadhâjâ parèntana Allah kalabân ikhlas. Bân ajhâuwâghi sadhâjâ larangan Allah jhughân kalabân ikhlas, bânnè terpaksa. Cangkolang, ghi, enten ghulâ ta' su'udzon, husnudzon nèka, husnudzon. Kèng mon kellas ghulâ bi' sampèyan, Ka', apasa kan karna wajib. Abâ' nèka sholat kan karna wajib. Ayo jur-jujuran, umpama Ramadan ta' wajib, bâ' apasa? Ta' kèra jâ. Yaumul Bid, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, amarona, dhâbuna Sayyidina Barra, mon ta' sala, adhâbu, Kanjeng Nabi adhâbu ka sahabat, "Engko' rèya nyoro bâ'ân," Kanjeng Nabi sè makon, "nyoro bâ'ân apasa tello arè sabbhân bulân." Bâdâ sè apasa? Rang-rang, Ka'. Lah, Ramadan ma' apasa? Malah kadhâng bâdâ sè ajâwâb sanèka, "Bâ'na arapa Ramadan ma' apasa?" Wajib. Ghi wajib, wajib. Kèng bânnè wajib apa? Mon ta' apasa, lesso sè aghântè'èn. Bânnè karna wajib, lesso sè aghântè'èn. Lah kan kellas kaulâ bi' sampèyan kan saka'dinto, bhidhâ bi' kellas ulama-ulama, Pak. Ghuru-ghuru kaulâ bi' sampèyan mon asolat, bânnè karna wajib apa? Kerrong ka Pangèran. Ghuru-ghuru kaulâ bi' sampèyan arapa ma' apasa? Nyarè ridhona Allah. Kan laèn kellassa. Lah, mon kellas kaulâ bi' sampèyan ngandellaghi takwa. Takwa kamma sè ambuwâghina, Ka'? Janjina Allah lho, Al-Qur'an ta' toman sala. Kèng sè ngalakonè janji sè lopot. Lah, mangkana abâ' nèka terro ollèya tekka hajat bân sadhâjâna, amit. Jhâ' ngandellaghi ibadah, Ka'. Ibadahna abâ' adâ' kellassa ghi'ân. Apa sè ambuwâghin? Kanjeng Nabi pal-pal, pon. Orèng dâlem, Ka'. Bahkan ghi' dhâgângan pusat, ca'èpon na'-kana' mangkèn, yâ. Bâ'ân mènta aspal èpateppa' mangkat ka bupati bi'-dhibi'ân. Yâ, ta' dâpa' kèng mon nyambi DPR lèma'an, lagghu noro' bi' slenderra. Lah kan saka'dinto abâ' sadar, abâ' bânnya' sossa. Kèng mon ngampong ka Kanjeng Nabi, noro' mangkana èkadhâbu dâlem sèttong syair, ha? "Fabda' du'aaka wakhtatimhu bis-sholati 'alan nabi," kan sèttong. Mon panjhennengngan andi' parkara, amrun azimun, mon panjhennengngan andi' parkara sè berrâ', andi' urusan sè ta' tekka hajat, andi' urusan sè ta' pa'-dâpa', apa dhâbuna ulama nèka? "Fabda' du'aaka," molaè du'ana bâ'ân kalabân apa? Kalabân nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, bân totop kalabân nyebbhut asmana Kanjeng Nabi. Nyelonot, Ka'. Bhender du'ana abâ' nèka bânnya' ghâddhâ'ân, kèng Kanjeng Nabi sè abhâkta. Sallallahu ala Muhammad. Lah kan saka'dinto. Panjhennengngan maso' dhibi' ta' bisa. Bisa maso' bisa. Kor apolong sareng orèng sè ècintaè. Maso'. È dhunnya. Nèka è dhunnya. È dhunnya. È dhunnya abâ' bhuto Kanjeng Nabi. Apa polè akhèrat, yâ. Yâ, akhèrat, ta' osa ka dhunnya bhuto Kanjeng Nabi, apa polè akhèrat. Ta' osa kellas kaulâ bi' sampèyan, ghi cangkolang, cangkolang. Bhender, kaulâ bânnè makènè atè. Nèka kaulâ maraja atè, Ka'. Malè abâ' nèka cinta ongghu Kanjeng Nabi. Abâ' nèka ta' adâ' pa-apana, Ka'. Kaulâ bi' sampèyan nèka tarètan, sobung pa-apana mon ta' nalpè' Kanjeng Nabi. Sèra, sèra bhâi. Cangkolang nèka alèm. Ta' nalpè' Kanjeng Nabi, ta' kèra molja. Soghi, ta' nalpè' Kanjeng Nabi, ta' kèra molja. Nèka kaulâ acarèta'aghi, tako' la jhâng ghâllu, tèngghâl mon laèn bâkto bi'. Pon, akhèrat. Akhèrat itu, ta' osa kellas kaulâ bi' sampèyan. Abâ' nèka kan baina sittin wa sab'in. Abâ' nèka omor 60-70. Ommatta Nabi Musa. Ommatta Nabi Musa nèka tarètan ta' samèya kadhi panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ. Ommatta Nabi Musa kènto omorra 500 taon, 600 taon. Odi' è dhunnya nèka atosan taon. Mala èkadhâbu, ghi' èkadhâbu, ompama bâdâ orèng sèdhâ sobung omor, omorra 200 taon, odi' è dhunnya 200 taon, matè. Matè. Nèka tatangghâna, tatangghâna sè alabâ nèka san-rasan. Nèser, yâ, ghi' ngodâ la matè. Nèser, yâ, mabârâ' rowa napa? Ghi' ngodâ la matè. Omor 200 taon, Ka', èkabâlâ ngodâ. Anapa rong kancana nèka 600, 500? Kaulâ bi' sampèyan kan bhunten. Bâdâ na'-kana' omor 20, 25, ngodâ. Emba, omor 90 ta' tè-matè, kancana tadâ' kabbhi la. Bâdâ di antara ommat Nabi Musa, Bani Isra'il, kènto 500 taon odi' è dhunnya, kèng 500 taon kènto ibâdâ malolo, sakeddhebbhân ma'rèpat ta' ma'siyat sakalè. Coba, apa ta' hebat? Eh? 500 taon odi' è dhunnya, sakeddhebbhân ta' toman ma'siyat. Tapè ternyata dâpa' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa dhâbuna Allah? "He, ya ibadi, bâ'na maso' è tang kabulâ, bâ'na maso' yâ, maso' ka sowarghâ bi rahmati, kalabân bellas Engko'." Orèng nèka ajâwâb, "Oh, bhunten, ya Allah, bhunten, abdhina maso' ka sowarghâ bânnè karna bellassa ajunan, kèng abdhina maso' ka sowarghâ karna abdhina pantes, abdhina ibâdâ ka ajunan 500 taon." Moso' 500 taon ka'ènto adâ' règhâna sakalè. Apa dhâbuna Allah? Ya, mon bâ'na tong-bitongan, ayo. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ènyelokaghi malaèkat tokang tèmbhâng, 500 taon ibâdâ èsabâ' tèmbhângan kanan, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èmondhuttaghi sèttong ma'rifat. Sèttong ma'rifat, bânnè duwâ' sèttong. Sèttong ma'rifat èsabâ' tèmbhângan kacèr. Ma'rifat nèka nongko' 500 taon nèka ngalto' adâ' karèna sakalè. Bânnè ghun pèra' ngangka', mon ngangka' pèndhânan, nèka 500 taon ibâdâ èbhândhing sèttong ma'rifat, 500 taon ibâdâ nèka ngalto' adâ' karèna sakalè. Akhèrra apa dhâbuna Allah? Maso' naraka. Ya, mon pas 500 taon ta' bisa majâr sowarghâ, Tètan, pas kellas ghulâ bi' sampèyan sabijak 70, rè dâ' emma' terros. Ya, ta' onèng mon dhi' rèng dâlem, ta' tao. Lah, mangkana abâ' nèka bhuto ka Kanjeng Nabi nèka, bhuto bâ' Kanjeng Nabi nèka. Abâ' nèka bisa onèng Kanjeng Nabi, bisa cinta Kanjeng Nabi, bisa lebur ngalakonè sunnah. Apa sabâbbhâ? Mon onèng règhâna Kanjeng Nabi. Sè jelas, Kanjeng Nabi nèka larang kaangghuy ghulâ bi' sampèyan. Arapa? Abâ' bhuto Kanjeng Nabi è dhunnya, abâ' bhuto Kanjeng Nabi paghi' è akhèrat. È dhunnya kènè', Ka'. Kabhutowanna abâ' è dhunnya nèka kènè', kèng kabhutowanna abâ' sè rajâ Kanjeng Nabi bilâ? Paghi' è mahsyar. Sèra sè nolong? Kanjeng Nabi. Mizan, sèra sè nolong? Kanjeng Nabi. Sirat, sèra sè nolong? Kanjeng Nabi. Malaèkat adhâbu sareng Kanjeng Nabi, orèng sè ta' atemmo Kanjeng Nabi è tello' kennengngan nèka pastè naraka. Kadhi napa bisa atemmo? Ngèrèng. Mompong ghi' bâdâ dhunnya, pabânnya' lebur ka Kanjeng Nabi. Mara majâr, Tètan, papangghiyân sorè mangkèn dhâddhiyâ sabâb abâ' nèka lebur ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân lebur abâ', cintana abâ', sennengnga abâ', ngatorraghi abâ' bisa ngalakonè sunnah-sunnah Kanjeng Nabi. Saka'dinto sè bisa èatorraghi sareng bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora manabi bânnya' kacangkolangan-kakorangan. Hadza wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penyampaian materi yang dikemas dalam ceramah agama. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau bisa bermanfaat bagi kita semua dan bisa menjadi tuntunan dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena masih ada waktu, sesi tanya jawab kita buka, kita batasi satu orang penanya. Dipersilakan. Oh, masih ada kegiatan. Ya, terima kasih, Pak Haji. Saya juga agak lupa tadi bahwa setelah kegiatan ini masih ada yang perlu dilaksanakan oleh takmir. Jadi, kami harap berkenan Habib untuk menutup dengan doa. Semoga pengajian ini bermanfaat bagi kita, dan sekali lagi mudah-mudahan karena ini adalah pondok Ramadan terakhir, mudah-mudahan kita akan bisa bertemu pada bulan puasa di pondok Ramadan yang akan datang. Terima kasih. Wabillahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditutup dengan doa oleh Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina salatan taghfiru bihad dunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa tani wa sub, wa ala alihi wa sahbihi wa sub. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin qamal wujud, fi hadzal yaum, fi kulli yaum, fi yaum aud, sirra jahra wa dunya ukhra. Allahumma nastahfiduka, nastaudiuka adyanana wa abdana, anfusana wa ahlana, wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi nafik wa jiwarik wa yadik min kulli syaitanin marid wa jabbarin wa dhi ain wa dhi baghin wa dhi hasadin wa sadiq wa syarr, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah wa aqina bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nada fil hal wal mal, innaka sami'ud du'a. Allahumma fariqal furqan wa munzilal Qur'an bi hikmati wal bayan, barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Allahumma fariqal furqan wa munzilal Qur'an bi hikmati wal bayan, barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Allahumma fariqal furqan wa munzilal Qur'an bi hikmati wal bayan, barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Wa a'id ala sininan ba'da sinin, wa awaman ba'da awam, zaidin la muntakisin, radin sakhitin, mujtami'in la mutafarriqin, maqbulin la mudin, wa ta'at kaina. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Kepada segenap pengurus takmir, mohon untuk berkumpul di dalam masjid karena ada ucapkan.